Aso Tofi e manuia lo tatou atunuu, e le isi foi faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Samoa. O le faatauaina e Samoa le aso faapitoa o le lalolagi mo tagata turisi po o tagata tafao maimoa mai, na faia ai se sauniga faapitoa i le Fale Samoa o le Turisi i Apia e faamanatu ai i o tatou tagata le taua tele o le sao o tagata tafao maimoa mai i le atinaeina o le atunuu. O nisi o ia vaega taua na saunoa i ai le Afioga i le Minisita Lagolago o le Pulega o Tagata Tafao Maimoa mai i Samoa, le Afioga ia Faleomavaega Titimaea Tafua. O se aso taua tele e faamanatu ai i le lalolagi le aso faapitoa mo alamanuia o tagata tafafao maimoa mai. Ma o le taimi muamua foi lenei ua faamanatuina ai le tatou atunuu lenei aso faapitoa. O le auga ma le faamoemoe o lenei aso faapitoa i tausaga uma, o le faamanatu lea ma faalauiloa atili le taua o lenei alamanuia i le atinaeina o le atunuu i le lalolagi atoa. Faapea foi le taumafai lea e siitia ma faatumauina le taua o le aganuu faapea aga fesootai i so o se atunuu. O le aso faapitoa mo le mo alamanuia o tagata tafafao maimoa mai i lenei tausaga ua faataua ai e le Faalapotopotoga o Malo Aufaatasi i le Lalolagi mo lenei alamanuia. Le moomia lea o le siitia o alagatupe faafaigaluega, investments, a atunuu o le lalolagi i lenei alamanuia. O le fuafuaga o le vaega o turisi o lenei tausaga, o le uunaia lea o vasega valu uma i aoga tulaga lua i le atunuu, ina ia o latou faalauteleina atu i augatupulaga o nuu ma afioaga taitasi, o totonu foi o Ekalesia, le taua tele o le atinae o le atunuu mai tagata tafafao maimoa mai. O le aoga Pesega ma Don Bosco, o aoga i ua aoaoina ai le mataupu o le turisi, faapea foi le fesoasoani a le aoga a le APTC, o lo o aoaoina ai foi mataupu mo i latou e faigaluega i faletalimalo. E lata i le 60 alo ma fanau aoga mai vasega valu i aoga eseese i totonu o le atunuu, na valaaulia i lalo o le polokalame e faatosina o latou mafaufau i nisi o lo o i ai le agavaa ma le faanaunautaiga i le lumanai e fia avea ma tagata faalauiloaina Samoa ma faatosina turisi pe avea foi ma tagata faigaluega i totonu o faletalimalo latou te tautuaina tagata mai isi atunuu e ala i a tatou tu ma le aganuu ua lauiloa ai Samoa i le lalolagi. E 14 pagota ia ua faamanuiaina e le faauuga o i latou ua maea aoaoga sa maua mai le fesoasoani a le Malo o Ausetalia e faia ai ni aoaoga mo i latou o lo o tuli faasalaga i totonu o le falepuipui i Tanumalala. O ia aoaoga e aofia ai ma le faakamuta i le agaga soosootauau o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ma le Ola Toefuataina, ina ia foi mai i tua ma le falepuipui i latou e magalo mai ma se mea aoga e atinae ai lona ia lava tagata aemaise o lona aiga e taofia ai lo latou toe soli lea o le Tulafono ma toe foi atu foi e pei o nisi sa aooga muamua i ia aoaoga. Faailoa le Komesina o Leoleo, Auapaau Logoitino Filipo, e i ai nisi o i latou sa i ai i totonu o le falepuipui na foi mai foi ma tusipasi ua o latou umia ma e mafai ona faigaluega e le gata i totonu o le atunuu, a o tusipasi foi ia mai le aoga a le APTC e mafai ai ona malaga i fafo pe a oo ina agavaa ma faaaoga e galulue ai. Peitai, na iu vale lo latou taumafai ina ua toe foi atu i totonu o le falepuipui, aemaise lava i soligatulafono o fualaau faasaina. O le Malo o Ausetalia o se tasi lea o atunuu o lo o fesoasoani tele i lo tatou atunuu i Samoa, e le gata i tulaga o le atinae, ae sili i tulaga o le aoaoina o tatou tagata i auala eseese o lava i fanau, e faamapue lo latou olaga finau mo se manuia o le tagata lava ia, o lona aiga, ae faapea foi le Ekalesia ma le atunuu. Ua i ai le fuafuaga faataatia e le Ofisa o Faiga Palota a le atunuu, o le a toe faatino le resitala mo tagata ua agavaa e palota i le atunuu atoa. Ua tupu lea lagona e pei ona faailoa le Komesina o Faiga Palota, le Afioga Tuiafelolo Stanley. O faiga palota laiti e tolu ia faatoa maea atu, Siumu, Faleata 4 ma le Vaa o Fonoti. ua maualuga atu le fuainumera o i latou e le i palota pe a faatusatusa atu ia i latou mai itumalo lava nei e tolu e le i palota i le faiga palota o le 2021. I faamaumauga a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, o tagata e le i palota o le itumalo Faleata 4, e 811 i latou sa tatau ona palota e le i faatinoa le latou palota. Pe a fua atu i le tausaga e 2021 i le faiga palota tele, e na o le 537 i latou e le i faatinoa le palota. O Siumu, e 879 e le i palota i faiga palota laitiiti le faatoa maea, ae na o le 661 i le tausaga e 2021. Ae o le itumalo o Vaa o Fonoti, o le faiga palota laitiiti faatoa maea, e 638 i latou e le i palota, ae i le 2021, e 485. Faailoa e Tuiafelolo, o le ae o se fuafuaga a le latou ofisa e toe faia atoa le resitala o palota mo le atunuu atoa, ona o le fuainumera e 2,328 i latou ia e le i palota i faiga palota laiti a itumalo ia e tolu faatoa maea, o lo o aofia ai ma i latou ua maliliu, o i latou ua malaga i galuega faavaitaimi, ma nisi na malaga tonu i le taimi na faatino ai faiga palota i atunuu i fafo. Ua tolo atu le vaiaso fou le valaauina i luma o le Faamasinoga Maualuga o le mataupu a se tamā matai ma le afioaga o Lefagaoalii, o lo o molia i le moliaga o le taumafai le faaoo le maliu i se tasi foi matai o le afioaga. Ua toe tolo le mataupu ina ua talosaga le itu a leoleo ina ia toe tuu atu se taimi i le Faamasinoga e faamautu mai ai a latou moliaga. E na o le pau lea o le matai mai le afioaga o lo o taofia i le falepuipui, a o le isi toa 11 e aofia ai matai ma taulelea, ua tatala i tua e tali ai le aso o a latou faamasinoga. O nisi o tala i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i lenei foi aso Tofi, manuia lo tatou atunuu i lenei aso, faasoifua ia.